Globalno segrevanje povečuje potrebo po celostnih rešitvah in sprejetju ukrepov za trajnostno varovanje tal in voda ter razvoj zelene infrastrukture v Alpah. Cilj projekta Impulse for Action je spodbuditi ukrepe za podporo trajnostnemu razvoju, za zagotavljanjem ustreznih orodij in iskanjem novih modelov za zaščito tal v Alpah, kot tudi ozaveščanje javnosti o tej problematiki. Der Klimawandel wirkt sich besonders auf den Wasserhaushalt im Boden aus. Insbesondere die zunehmenden Trockenphasen im Frühjahr stellen eine große Herausforderung für Landwirte dar. Eine Form der Anpassung an den Klimawandel ist die abgestufte Wiesenwirtschaft in der Viehhaltung. Bei der abgestuften Grünlandwirtschaft konzentriert sich der Landwirt auf die Gunstflächen und bewirtschaftet diese intensiver und zugleich werden weniger gute Flächen extensiver bewirtschaftet. Mit der Mischung aus extensiver und intensiver Bewirtschaftung des Grünlandes erzielt der Landwirt eine größere Widerstandsfähigkeit bei Trockenperioden. Aufgrund der Tatsache, dass in den letzten Jahren ja immer häufiger Trockenperioden waren und wahrscheinlich in den nächsten Jahren immer öfter auf uns zukommen werden, habe ich meinen Betrieb so angepasst, dass ich auch über ein schlechtes Jahr drüber komme. Das heißt, mein Viehbestand ist jetzt nicht auf ein optimales Jahr ausgelegt, sondern eher auf ein schlechtes. Damit habe ich einen gewissen Puffer und bin auch in einem schlechten Jahr unabhängig von irgendwelchen Futterzukäufen. Moore sind sehr wichtige CO2-Speicher. Und wenn man sich überlegt, im ganzen Alpenbogen haben wir etwa 3% der Fläche Moore. Und diese 3% tragen mehr zum Klimaschutz bei als alle Wälder, die wir haben. Also die Fläche hat ja einen bestimmten Wert und ich glaube, dass das einfach das, was man schon hat, saniert werden muss und nicht neuen Boden verbraucht. Denn der Boden ist eine teure Ressource und man kann die Natur nicht nur verbauen, sondern man braucht auch noch die Landwirtschaft und für die Erholung und was auch immer die Böden. Und deswegen soll das alles, das was man hat, geschätzt werden und nachhaltig genutzt werden. V okviru posledic podnebne krize je ključnega pomena upoštevati, da so tematski pilotni primeri Impulse for Action projekta, torej upravljanje z vodami, urbani razvoj in obnova podeželja ter zaščita šotišč med seboj zelo povezani. Il Toolbox Less Than Take si configura come uno strumento concreto a supporto di decisori politici, agricoltori e tecnici dei comuni e delle comunità montane che vogliono visualizzare buone pratiche sul tema del consumo di suolo che sono già state implementate nelle 48 regioni di EUSALP. Uporabljamo orodja Toolbox, portal Arso in tako dalje, vendar pa stremimo k temu, da se že vnaprej pripravimo za nekaj let naprej na morebitne suše. Ja, pri vsaki aplikaciji je potrebno narediti neko navodila za uporabo oziroma kratek posnetek, ki ponazarja v nekaj korakih, kako se ta aplikacija uporablja. Celovit pristop k trajnostni zaščiti tal v Alpah mora temeljiti na dialogu različnih zainteresiranih strani. Le tako bo prispevalo k izboljšanju medsebojnega razumevanja in usklajevanja interesov. S projektom Impulse for Action želimo biti impulzivni v smeri trajnostnega varovanja tal in tako doseči projektni cilj izboljšanja kakovosti življenja sedanjih in prihodnjih generacij v Alpah. Impulse for Action has a great partnership, very focused on the needs of stakeholders and on finding common solutions. I'm very proud to be part of this project consortium.